Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana kesempatan pada hari ini kita bisa dapat berkumpul kembali dalam situasi yang berbahagia. Tanggal malam 29 di bulan suci Ramadan ini kita sudah menjalankan ibadah puasa, ngaji bersama, zikir bersama, mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita semua agar selalu sehat, berkah barokah, bahagia, panjang masa, dan diridhoi kehidupan kita bersama. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini pada saatnya kita bertanya jawab kepada guru kita yang mana Mbah Yai yang mengasuh pondokan santri ini, Darussalim, yang menjadi tempat kita mengaji dengan sukaweruh, ya, untuk kita mempelajari Al-Quran, menyimak isinya, semuanya dijabarkan oleh Mbah Yai. Maka dari itu ini kita akan bertanya, yang mana apa yang belum tahu selama kita bulan suci Ramadan ini kita pelajari bersama. Terus apa yang bisa kita rasakan? Mungkin ada pertanyaan-pertanyaan yang bisa disampaikan dan akan dijawab oleh guru kita. Monggo untuk yang mau bertanya kami persilakan. Monggo Pak Jul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak sekali kita mendengar para ustaz, para kiai bahwa Idul Fitri itu diidentikan bahwa kita kembali lagi menuju fitrah, seperti halnya bayi yang baru dilahirkan. Sementara bayi itu kalau menurut pandangan saya itu belum bisa beramal. Nah, sementara kita ini sudah melalui proses 4 fase. Fase pertama kita sudah pernah menjadi bayi, sudah pernah menjadi anak-anak, sudah pernah menjadi remaja, sudah pernah menjadi bapak, tinggal menjadi kakek, dan nanti menjadi buyut, selanjutnya mati. Jadi kalau kita ini rata-rata sudah menjadi bapak dan sebentar lagi menjadi kakek, satu fase lagi, entah kakek itu bisa berupa mbah buyut, mbah cangga, mbah wale, dan seterusnya, tapi ujung-ujungnya fase yang ketujuh adalah meninggal dunia. Nah, yang ingin saya tanyakan, fitrah seperti bayi itu detailnya atau pengertiannya seperti apa? Karena kita kalau untuk menjadi bayi sudah nggak bisa, karena kita sudah fase bapak-bapak, bahkan ada yang sudah kakek-kakek, tinggal satu fase lagi. Terima kasih atas penjelasannya. Kami ucapkan terima kasih. Bila istighfar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya saya ucapkan salam seger waras, selamat menuju rahayu sampai kolok. Tapi saking itu salam sembuh sehat, selamat sukses untuk kita semua. Tambah barokah manfaat di sini wa dunia wal akhirah. Amin. Ya rabbal alamin. Ada pertanyaan, nanti setelah Ramadan ini pada akhirnya kita Idul Fitri. Idul Fitri itu artinya banyak mengartikan kembali kepada fitrah, seperti bayi yang baru lahir. Fitrah di sini banyak maknanya sesuai dengan sabda Rasulullah. Mami mauludin illa yuladu ala fitrah. Tidak ada seorang bayi pun yang lahir di alam dunia ini melainkan dia lahir dalam keadaan fitrah. Artinya bukan fitrah itu seperti bayi, tapi bayi itu lahir dalam keadaan fitrah. Kemudian yang hubungannya dengan puasa, ada hadis juga. Kalau dalil ada, kalau dalil ada. Man soma Ramadana wa kharaju ila idhim faqala wa ta'ala lil malaikati ya malaikati isbatu anni qad ghafartu lahu wa kharaju min dhunubihim tayaumi awwali maulidihim. Artinya Rasulullah berkata, man shoma Ramadana, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, wa kharaju ila idhim, lalu mereka keluar dari bulan Ramadan untuk melaksanakan sholat Idul Fitri atau beridul fitri. Kata Rasulullah pada saat itu, qala Allah ta'ala lil malaikati, maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada para malaikatnya. Apa firman Allah kata Rasulullah? Isbatu ya malaikati, saksikanlah wahai para malaikatku, anni qad ghafartu lahum, sesungguhnya aku telah mengampuni dosa-dosa mereka. Wa kharaju min dzunubihim, dan mereka telah keluar dari dosa-dosanya kayaumi awwali maulidihim, seperti hari pertama dia dilahirkan. Seperti hari pertama dia dilahirkan. Nah, itu yang sehingga mempunyai makna bayi. Nah, terus dihubungkan dengan hadis mamin mauludin illa yuladu ala fitrah. Tidak ada seorang bayi pun yang lahir ke alam dunia melainkan dia lahir dalam keadaan fitrah. Fitrah ini bermakna suci, bersih. Bayi lahir itu bersih, tidak punya dosa. Nah, gambaran orang yang puasa, ya itu nanti setelah puasa kemudian beridul fitri, itu keadaannya dia dosanya diampuni, semua diampuni, dan dia keluar dari dosa-dosanya seperti pertama kali dia dilahirkan, seperti bayi yang masih bersih. Itu maknanya suci. Nah, ini kalau puasanya begitu, ya kalau puasanya benar gitu. Kenapa? Kalau saja semua umat Islam yang beriman puasanya benar, semua fitrah seperti bayi semua, nah itu nanti kondisinya seperti pas satu Syawal itu. Bayi itu menyenangkan. Bayi itu menyenangkan. Enggak ada orang nggak senang sama bayi. Kelahirannya disambut dengan sukacita. Oh, alhamdulillah, selamat.
padahal bayinya menangis, sementara orang di sekitarnya tertawa-tawa. Itu kondisi kita ketika pertama kali lahir. Nah, begitu sekarang pasok bayi, tadi ditanyakan ya, sekarang kan kita sudah pasok bayi, habis validasi kalau sudah pernah terus jadi bocah, jadi anak pernah, jadi kanoman, remaja pernah, dewasa, itu yang udah terus jadi bapak, itu fase kelima bapak. Kok sekarang kembali pada kita bisa kayak nenek, oh tidak. Tapi kondisinya seperti bayi yang baru lahir, walaupun sudah bapak-bapak, bahkan walaupun sudah kakek-kakek. Karena apa? Gemblengan Ramadan. Karena gemblengan Ramadan, selama bulan Ramadan dia betul-betul mengendalikan hawa nafsu, sehingga nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu kuliah, nafsu mutmainah itu benar-benar terkendali. Karena nafsu-nafsu ini yang membuat kita jadi kotor, sehingga kesucian kita tercemari oleh berbagai macam dosa akibat tadi, akibat hawa nafsu itu. Dengan puasa dia tekan hawa nafsunya, terlahir dosanya bersih, nafsunya udah nggak ngomong. Tapi yang nggak tahu kalau bulan Ramadan nafsunya tambah besar. Terutama kan yang muda-muda ini kan nggak tahu, kalau saya jelas lah, bisa dijamin lah, akhirnya nggak ada. Kalau nggak ada itu nggak pakai banner itu, nggak ada yang menteri-menteri lah. Tapi kalau yang muda-muda kita nggak tahu, kalau dia nahan udah seminggu dari mulai siang, apalagi pengantin baru gitu ya kan, wah bisa-bisa beduk maghrib itu bukunya itu. Ya, nah itu kita kembali ke kita masing-masing. Kalau benar dia bisa mengendalikan hawa nafsu, dia kembali kita seperti dari dalam lahir. Semua orang senang. Dan lihat orang-orang Idul Fitri, semua orang hanya ingin mempersembahkan yang terbaik. Idul Fitri itu. Idul Fitri itu. Dan saya akui pas saat Idul Fitri itu manusia seolah-olah kembali pada fitrahnya sebagai manusia. Di situ nggak ada istilah pejabat, istilah kaya, itu pokoknya umumnya manusia, tanggungan salah. Al-insanu ma'aruf kan, warisan. Ada dulu kesadaran yang tinggi bahwa manusia itu tempatnya salah. Kenapa kadang-kadang tanpa disadari, tanpa merasa bersalah, dia melakukan salah. Bayi juga begitu. Dia kalau pengen kencingin bapaknya, dia kencingin aja. Dan tidak merasa bersalah dari itu. Ya bisa aja begitu ya kan. Nah kita ini udah gede ini, kadang-kadang udah jelas salah, nggak mau ngakuin kesalahannya, malah berusaha cari pembenaran. Kalau perlu boleh pengacara, biar yang salah itu tidak benar. Tapi lihat begitu satu salah, habis Ramadan Idul Fitri, cari orang benar susah. Ya kan? Nanti setelah Ramadan nanti Idul Fitri itu nyari orang benar susah. Semua salah. Cucu ke tempat mbahnya, mbah bulan kemarin sawah ini Pak Idul Fitri, cucu banyak dosanya, banyak salah mbah, ngapunten malah mbahnya. Tapi ngomong, bahaya sih ngake salah ya, suka ngomel suka apa, biasanya bener semua. Justru di satu saat cari orang bener susah. Semua kembali pada fitrahnya masing-masing sebagai manusia sejati ini manusia yang keterbatasan salah. Itu fakta fitrah itu di situ Allah tambahkan di satu salah di Idul Fitri. Semua orang salah, pejabat salah, orang kaya salah, walaupun umumnya orang miskin yang datang ke orang kaya atau rakyat jelata yang datang ke pejabat, tetap aja dia tetap merasa salah. Itu gambaran fitrah fakta. Dan apa yang terjadi di saat manusia sudah menyadari
jati dirinya sebagai manusia yang kesempatan salah, kesempatan dosa, lalu menyesal dan dia berusaha untuk menghapus kesalahan itu. Semua berbuat salah yang ada berkah. Orang yang merasa salah lalu ingin menutupi kesalahannya dengan berbagai aktivitas yang baik-baik, dengan kebaikan-kebaikan. Dan lihat di satu salah, semua orang ingin mempersembahkan yang terbaik. Lihat semua orang membuka pintu rumahnya lebar-lebar, siap menerima tamu berapapun banyaknya, dan yakin walaupun kadang rada bohong, kadang ini isinya apa? Kongresnya Kongguan, isinya kerak, intip ya. Tapi dia berusaha ingin mempersembahkan. Inilah mampu saya ingin mempersembahkan yang terbaik. Yang terbaik itu intip goreng, ya intip goreng yang bengetok mewah. Wadahnya Kongguan, gitu ya kan? Itu kan fakta, itu ayat kauniyahnya. Kita terus, kita lihat fakta. Dan itu hanya terjadi setelah Ramadan. Idul Adha biasa-biasa aja, paling habis sholat berantem rebutan balung, aneh. Ya, aduh dia. Idul Fitri itu hanya terjadi Idul Fitri dan setelah Ramadan. Itulah mana fitrah. Artinya apa? Dia ingin mengakui hidupnya dengan baik. Semacam ada satu cita-cita. Oke bro, ini bayinya bayi gaul. Bayi gaul boleh ada. Oke bro, ketika saya lahir ke alam dunia saya menangis sementara orang di sekeliling saya tertawa. Nanti kondisinya akan saya rubah. Bagaimana nanti saya meninggalkan dunia saya tertawa sementara orang di sekitar kita menangis. Gitu bro. Akhirnya yang dilakukan hanya ingin kebaikan-kebaikan, kesan baik yang diberikan kepada masyarakat, kepada sekelilingnya. Sehingga Pak, dia datang fitrah kembali fitrah. Gitu kira-kira bro. Ya. Oke. Ya. Tapi kalau ada yang punya paham, wah ini silakan, kita boleh beda. Ya. Berbeda rahmat, berbeda boleh, berkelahi jangan. Oh iya enggak, boleh. Ya, berantem jangan. Silakan kalau ada yang beda pendapat. Begitu kira-kira Pak.